Maksudnya di ngelonjor, ngelonjor. Ngelonjor, ngelonjor. Sebelah aja, sebelah aja. Emang sakitnya sebelah apa sebelah? Ah! Sakit jadi seger. Ah, bagaimana sih? Bungkuk sih, nggak bisa diem. Saya dengar perutnya. Jangan. Perutnya buka. Perutnya buka. Jual lu, lu. Wah, kenapa sih? Laki saya ntar mati. Lu periksa. Ya tapi periksa, mereka jangan diginiin banget ya. Aduh, aduh, aduh. Oh mas, oh mas, aduh, oh mas, mati lo. Aduh, aduh, perut mas. Oi. Waduh, gua pirit kali ini. Kaki jorok banget ya, sakit-sakit juga. Aduh, Kenapa sih? Perempuan apa sih laki lagi sakit nggak dimandurin? Hah? Emang saya mandor kawat? Perempuan apa lo? Berhenti lo jadi bini gua lo. Oh, lebih ini aja diberhentiin. Emang saya kerja abis itu? Kagak sekali melangnya sama laki-laki sakit. Melang laki bagaimana dulu? Rasain aja makanya jangan belagu. Kalau nggak sakit ya jinak di rumah. Kalau nggak sakit ya ngayap mulu. Makan situ. Aduh. Pantes banget laki-laki sakit diomelin. Soalnya ketemunya cuma sakit doang. Kalau sehat aja mantau kemana-mana. Makan pencarian lu. Omelin terus gua, omelin gua mati nih. Gua mati sekarang nih. Lu lihat, gua mati sekarang nih. Ah, bodo amat mau mati, ke mau hidup kok gigih-gigihan kayak terserah. Apa pengen lu nangis kalau laki mati kagak lu mah? Lagian sedihin apa ditinggal situ? Aduh. Aduh, aduh. Aduh, aduh. Aduh, aduh. Aduh, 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 aduh. Nih gas buang nih. Aduh, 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 aduh. Sakit sih segala macam aja dikeluarin. Pala, pala pencet. Pala. Pala pencet. Anta titik mah kunyuk. Pala mana? Ini baunya ngalum aja. Ya Allah, ilah. Lu mau tiba nguarin yang nguarin sama gua kan. Macam-macam. Mendingan saya yang nguarin daripada situ. Ya Allah, bangke ulah pisan baunya. Omelin terus. Omelin terus. Makan apa sih bapak lu? Lu lihat nih ya. Kalau gua hidup mewah, gua tinggal lu. Ini gua najis ngurusin. Ih, belum apa-apa udah ngancam. Aduh, bini kagak rezekinya lu. Udah jadi bini mulu yang diomelin ya. Gua tak kali kawin sama lu senang. Bikin susah gua, utang banyak. Oh, lah siapa yang ngutang? Lah situ yang ngutang sendiri. Cariin gua suster kek, cariin gua suster. Suster pakai duit, dibayar, tahu nggak? Enak aja suster, suster. Boros-boros sama suster. Yang ngobatin siapa kalau bukan suster? Ya, yang lain. Dokter begitu, suster. Lu mah ngarah perempuan doang, lu pikiran lu udah mati besok juga. Dokter gua takut. Emang apa? Kalau suster mendingan. Wah, lah kalau gelar perempuan mah, kalau gua jadi dokter gua suntik mati sekalian. Wah, perempuan mata musuh lo. Emangnya saya ngapa? Emang saya mata-mata? Enggak ada. Mana belanya lu sama gua? Mana tuh lu nya? Hah? Di sakit mah jadi rewel banget ya. Gimana yang sakit? Gua tak kali. Beneran? Kali. Tulang doang lagi. Bapak lu susah, malu melarat. Lu emang turunan susah, gua ngajok banget kawinnya bini lu. Baru sekarang ngomong susah, lagi dulu emang udah tahu emang susah, ngapa abang mau? Ya, lu nyamper-nyamperin gua. Ini sampai marah-marahin saya dipelet sama abang, tahu? Najis. Alah, pakai kagak ngaku, garam di depan rumah saya aur-auran. Itu mah orang belanja bocor. Kagak ngaku, kagak ngaku emang. Lah gua ngarah apanya sama lu, bibir doang monyong. Saya juga apa yang searah abang, gigi doang ngetril. Apa saya dicium sama abang bisa infeksi? Kapan gua pesen kalau dicium sama gua jangan gebes. Belum gebes, meloak lu. Mana giginya beracun, macem-macem aja. Cariin dokter, ngomel mulu, gua waras nih. Gak waras, aku. Nah, tenang-tenang aja. Diam dong, diam dong, diam dong. Dong, diem, diem dong. Ah, ganggu bocah. Diem dong, diem dong. Kayak kebo eneng-eneng. Diam. Air minum ke apa ke? Waduh. Nah, ilah ilah minum minum segala macem. Aduh. Ini orang apa sih lagi? Gua direjeng aja. Sakit kan? Iya, emang sakit. Wah, kalau untung saya cepat datang. Ini apa? Dokter. Oh, makasih Pak Dokter. Kalau kayak datang pasti udah pingsan. Bukan pingsan lagi, bisa mati. Nah, memang kepengen buru-buru mati. Ah, kagak sampai yang buru-buru mati Kok kesian. masih lo ngobrol sama siapa, kunyuk? Pak Dokter, tenang aja yang sakit mah diem aja. Di pacaran lagi, gue lagi sakit, gue dupak lo. Periksa dulu ya. Emang mesti diperiksa dulu, Dok. Tarik napasnya. Nah, Mas, gua garuk lu. Ngomong sih dokter gagap begitu. Buset, siapa yang sakit itu? Napasnya tarik. Bilangin siapa yang sakit itu, oi. Biarin lu yang sakit, gue ini periksa dulu. Lah, yang sehat tuh diperiksa, yang sakit mah ntar mau mati kok hidup Kalau kan tapi dah. sakit nggak usah banyak ngomong. Iya. Yang sakit gue nih, hei. Supaya sehat. Iya, emang mesti begitu. Nggak usah banyak bicara. Yang sakit gue nih, hei. Iya, Bilangin emang apa? begitu. Makasih ya Pak Dokter ya, diperiksa ya. Bilangin apa lu? Lah, itu lo songong banget nih. Sakit kurang ajar banget. Maaf. Emang suka begitu laki saya mah. Emang kurang waras orangnya. Oh, gitu. Oh iya. Bukannya gue yang kurang waras lu. Ini kalau menurut saya dokter sampai geledek nih dokter. Ini sedang menderita Yang sakit gua, Emang bener saya stres. Stres. Gua yang sakit, eh. Iya emang saya stres, soalnya saya mikirin laki saya. Buset. Oh, jadi enggak Aduh. Jadi sekarang laki saya yang sakit, bukannya saya. Oh. Laki saya yang sakit, bukannya saya. Oh, suaminya. Iya. Saya kira situ yang sakit. Lagian lu main pegang aja. Tuh, yang sakit no. Ntar gua tembak lu ya. Oh, no periksa. Oh, bapak ini yang sakit. Iya. Diem apa? Saya lagi bilangin. Oh, jangan disuntik, jangan. Mau kemana? Dia. Jangan. Kagak diapa-apain. Jangan, ah. Ayo Pak Dokter, saya pegangin. Saya sudah terkena dokter di daerah sini. Ih, waduh. Jadi bapak tidak usah khawatir. Tidak usah khawatir. Dokter apaan ini ngomongin ke buku? Emang begitu, keluaran luar negeri mah. Jadi Tolong Pak. Jangan disuntik dah, jangan dah. Kagak, Masya Allah, Pak, bukan kemana sih? disuntik, bukan disuntik, cuma mau ditusuk. Bau. Nggak apa-apa, kasih aja. Ini Iya. diperiksa. Periksa dulu. Tenang. Periksa yang mana? Yang mana Coba periksa? dibuka bajunya. Aduh. Dibuka. Nah, Wah, waduh. Pelan-pelan dok, emang kagetan dia mah. Nah. Ya, ini lo dipegang doang kagak ngapa-ngapa. Aduh. Emang ini setrum? Aduh. Ya, dia nggak sakit ya? Biasanya gitu ya. Nangis Waduh. itu. Ini jantung yang sebelah udah garing. Nah, itu. Ini kebanyakan nangis nih, jadi garing kayak keripik. Bukan emang yang sebelah gua garang. Jadi menurut ilmu kedokteran, bapak ini punya penyakit kebanyakan disumpahin. Nah, emang bener dia suka nyumpahin orang jadi berbalik. Ini bini saya yang suka nyumpah-nyumpahin. Hah? Coba kakinya. Iya. Jangan, anu, Diperiksa. Maksudnya di ngelonjor. Ngelonjor. Sebelah aja. Emang sakitnya sebelah. Ah! Sakit jadi seger. Ah, gimana sih? Ini mau diobatin. Kita kan berantem. Au, jadi mulai sakit-sakit jadi. Udah kayak engkuk sih, nggak bisa diam. Saya dengar perutnya. Jangan. Perutnya buka. Perutnya buka. Dulu, Apa sih? Laki saya ntar mati. Lu periksa. Ya tapi periksa jangan diginiin banget ya. Saya baru punya pasien begini nih. Ya gue juga baru nemuin dokter kayak begini ngerejeng orang. Habis ngelawan terus. Awas ya, gua bunting aja. Ini mainan. Ya dia diam. Coba tenang. Diam. Jadi terpaksa Bapak harus dibawa ke Rumah sakit. Nah, ke rumah sakit. Tidak boleh di rumah. Ya, mesti supaya dirawat. Cepat sembuh, ya. Rumah sakitnya deketin kemari. Rumah sakit dipindahin. Nah, suruh banyak makan yang adem-adem. Iya. Ya. Debong pisang, Bang, makan ya. Adem-adem. Lu emang musuh lu. Ganggeng. Tahu ganggeng? Ganggeng temennya lumut. Ah. Iya, yang kiel-kiel, kiong racun. Mau gue lele jumbo. Seharusnya Bapak harus dibawa ke rumah sakit. Iya, Pak. Nanti Ini saya bawa. sudah mesti dibawa ke sana, nggak Ya. boleh di rumah. Nanti besok dah kalau udah waras ya. Kenapa nunggu waras? Harus sekarang juga kalau bisa. Ya. Nih, ini kakinya, kaki. Iya, nggak boleh dipekukin begitu, Nggak boleh. Bang.